Un grito desgarró el templo mientras la sangre caía sobre el altar de mármol. Alejandro alzó el cuchillo y dijo: «Que los dioses escuchen este juramento». Lucía, con lágrimas en los ojos, suplicó: «No lo hagas, aún queda esperanza». Darío observaba desde las sombras, su voz baja y venenosa: «La esperanza es el veneno que nos condena». El coro murmuraba plegarias. El incienso llenaba el aire pesado y las antorchas crepitaban como si ardieran las almas presentes. Helena levantó el rostro hacia la estatua del dios, susurrando: «Si este sacrificio se cumple, que la verdad no nos destruya». El trueno retumbó sobre el templo como respuesta, y los mortales sintieron que un destino irreversible acababa de sellarse. Alejandro salió del templo bajo la tormenta. La lluvia lavaba la sangre de sus manos. Dijo: «Si el sacrificio fue aceptado, que los dioses me muestren un camino». Lucía lo siguió con voz quebrada: «El precio es demasiado alto». Darío caminaba tras ellos, ocultando su satisfacción mientras pensaba en cómo torcería ese destino. Helena murmuró: «La tormenta no anuncia bendición, sino condena». El coro observaba desde lejos, y su silencio era más aterrador que sus cánticos. El pueblo aguardaba en la plaza iluminada por antorchas. El coro, como voz colectiva, murmuró: «Un sacrificio no aplaca la ira, solo la retrasa». Alejandro miró las miradas temerosas y dijo: «No me detendré hasta romper esta maldición». Lucía tembló al escuchar esas palabras, mientras Darío sonreía con la calma de quien espera que todo se derrumbe. El trono de piedra esperaba al antagonista, Marcos, quien levantó su copa de oro y dijo: «Los dioses han hablado, y su palabra me favorece». Sus seguidores aplaudieron mientras el eco retumbaba en la sala. Helena observó desde un rincón y pensó: «Ese poder no es divino, es robo disfrazado de destino». Alejandro se arrodilló en la oscuridad de su morada y dijo: «Si los dioses me condenan, me alzaré contra ellos». Lucía tomó su mano con fuerza: «No estás solo». Darío fingió lealtad: «Seré tu sombra». Pero en su interior, el veneno ya se había sembrado. Alejandro caminaba junto a Darío por un pasillo húmedo de piedra. Su voz firme decía: «Debemos mantenernos unidos, solo así venceremos a Marcos». Darío sonrió con calma envenenada: «Confía en mí, nunca te fallaré». Sin embargo, sus ojos revelaban un brillo oscuro. Lucía, desde la distancia, observaba la conversación, incapaz de escuchar las palabras, pero sintiendo en su pecho que algo en esa lealtad estaba teñido de engaño. El eco de sus pasos resonaba como un presagio de traición. En la plaza del pueblo, un relámpago rasgó el cielo y un viento gélido agitó las antorchas. Helena, con mirada de espanto, murmuró: «No es tormenta común, es la señal de un dios». Alejandro levantó la vista, retando al cielo: «Si buscan quebrarme, tendrán que mostrar su rostro». El aire se tornó denso y el coro exclamó al unísono: «La divinidad juega con los mortales». La tensión se alzó como un muro invisible entre lo humano y lo divino. Alejandro se refugió en una sala oscura y golpeó la mesa con rabia. «No soy peón de los dioses, escribiré mi propio destino». Lucía intentó calmarlo, colocando su mano sobre la suya: «Tu fuerza nace de tu dolor, pero no permitas que te consuma». Sus ojos se encontraron, una chispa de ternura en medio del caos. Sin embargo, la sombra de la profecía se cernía sobre ambos, recordándoles que el amor era tan frágil como el filo de un puñal. En la sala del trono, Marcos observaba a sus consejeros con una sonrisa calculada. «Que los rumores se esparzan. La duda es el veneno más eficaz». Sus palabras se deslizaron como serpientes entre columnas doradas. Uno de los guardias bajó la cabeza y susurró: «El pueblo empieza a temer al héroe». Marcos alzó su copa de oro y declaró: «El miedo es la cadena invisible que ata más fuerte que el hierro». El eco de su risa heló la estancia. En medio de la noche, el coro caminaba entre las calles desiertas, sus voces mezcladas en un murmullo inquietante. «Pienso se maravilloso, uno humio. Que niñín. Insentada y se adierto a la sencilla para frasacio. Punto cor, caldideas si calquen.
La lealtad se pudre, el amor se convierte en ruina. Alejandro los escuchó desde la penumbra y cerró los ojos, sabiendo que sus palabras eran advertencia. Lucía le susurró: no permitas que te aparten de lo justo. Sin embargo, Darío apretó su puño en silencio, dispuesto a elegir la traición sobre la hermandad. El destino avanzaba, implacable. Darío caminaba en silencio hasta encontrarse con un emisario de Marcos, que le entregó un pergamino sellado. El mensajero dijo: el rey cumple su palabra si cumples la tuya. Darío dudó un instante, recordando las horas compartidas con Alejandro, pero cerró el puño y respondió: lo que empiezo, lo terminaré. En su interior, un vacío lo desgarraba, pues traicionar a un hermano en espíritu era más doloroso que cualquier castigo divino. El eco de su decisión resonaba como hierro cayendo sobre piedra. Alejandro se acercó a Darío con confianza, entregándole una espada envuelta en tela. Te confío lo más sagrado, mi esperanza. Darío tembló al recibirla, ocultando la culpa bajo una sonrisa forzada. Lucía, observando desde la distancia, sintió que un velo de engaño cubría aquel gesto. Alejandro agregó con solemnidad: con esta arma lucharemos juntos contra el destino. El silencio de Darío fue una herida invisible, más cortante que cualquier acero. En el mercado, entre gritos de vendedores y olor a especias, apareció Sofía, la inocente condenada. Con una sonrisa luminosa ofreció pan a los niños. Alejandro la miró y pensó: ella es la pureza que los dioses nunca podrán mancillar. Sofía respondió con dulzura: tu lucha no debe robarte la bondad. La gente se detenía, conmovida, pues en medio de la sombra, esa joven era un faro. Nadie sospechaba que el destino había marcado su vida para el sacrificio. En el santuario, Helena observaba cómo una estatua del dios parecía respirar bajo la llama de las antorchas. El dios no descansa, sus ojos nos vigilan, murmuró. El aire vibraba con un susurro invisible. Una sombra recorrió las paredes como si la divinidad misma caminara entre ellos. Alejandro apretó los dientes y dijo: que me observe, no me arrodillaré. El coro tembló, entonando en voz baja: el orgullo de un hombre contra la furia eterna. Un sacerdote en trance levantó las manos y pronunció: la visión está clara, la sangre del justo caerá antes del amanecer. Alejandro lo miró con rabia: no aceptaré un destino escrito en piedra. Lucía lloró en silencio, sabiendo que la profecía rara vez se equivocaba. Darío bajó la cabeza, ocultando la sonrisa amarga de quien sabe que la predicción sería usada como arma. El coro al unísono susurró: el hilo ya ha sido tejido. En la penumbra del templo, un anciano reveló a Alejandro: no eres hijo del hombre que creías, sino del Dios que juraste desafiar. El aire se quebró en silencio. Alejandro, con la voz endurecida, respondió: entonces mi sangre nunca me perteneció. Lucía cayó de rodillas, susurrando: todo lo que has sufrido era el precio de una verdad oculta. Helena, temblando, añadió: esa verdad no libera, condena. El eco de la revelación retumbó en las piedras como si los dioses rieran. Darío, incapaz de contener más la máscara, mostró su verdadero rostro frente a Alejandro. Siempre fuiste la sombra que oscureció mi vida, gritó. Alejandro retrocedió con incredulidad. Eras mi hermano, mi confianza. Darío alzó la espada que había recibido y declaró: hoy será tu condena. Lucía corrió hacia ellos gritando: no, esto no puede ser. El choque de acero contra piedra fue el preludio de la ruptura definitiva. En la sala del trono, Marcos se levantó y extendió los brazos triunfante. El destino siempre estuvo de mi lado, proclamó. Sus seguidores aplaudieron, llenando la sala con un rugido ensordecedor. Alejandro entró, jadeante, y dijo: no eres el elegido de los dioses, eres su verdugo. Marcos rió con frialdad, y el verdugo siempre sobrevive. La confrontación de miradas encendió la chispa de la tragedia final. Sofía fue arrastrada al centro del patio como ofrenda. El destino exige su pureza, gritó un sacerdote. Alejandro, desesperado, corrió hacia ella,
No toquéis a quien no merece este destino. Sofía lo miró con serenidad y dijo: no temas por mí, teme por ti. El coro alzó su canto fúnebre, mientras el cielo se oscurecía como si la misma tierra llorara. La inocencia se convertía en moneda de un sacrificio cruel. El coro se lamentó con voces quebradas: lo que creímos victoria es condena disfrazada. Alejandro cayó de rodillas, la espada temblando en su mano. Lucía lo abrazó con lágrimas: no importa lo que digan los dioses, tú eres mi verdad. Marcos, desde lo alto, aplaudió con desdén. Que la profecía hable, yo ya he ganado. El eco de esas palabras selló un destino del que nadie podría escapar. Alejandro reunió a los pocos leales que quedaban en una caverna oculta. Con la espada en alto, declaró: no temeré a los dioses ni a sus siervos. Lucía lo miró con dolor y dijo: tu fuerza es un faro, pero tu rabia puede consumirnos. Darío fingió apoyo, pero en su interior la culpa lo desgarraba, incapaz de romper el lazo de su traición. El coro, desde las sombras, murmuró: cada alianza forjada esta noche será probada con sangre al amanecer. Darío permaneció solo en la penumbra, mirando la espada que Alejandro le había confiado. Susurró para sí mismo: ¿soy cobarde o soy dueño de mi destino? Una lágrima cayó sobre el acero mientras sus manos temblaban. El recuerdo de su amistad lo atormentaba, pero la ambición lo empujaba como un veneno imposible de expulsar. El eco de su respiración llenó la sala vacía, revelando el abismo en su alma. En la montaña, el aire rugía con viento helado. Un dios apareció, su figura envuelta en fuego azul. Helena cayó de rodillas, exclamando: es el juicio divino. Alejandro gritó: no me inclinaré. El dios extendió su mano y el suelo tembló como si la tierra misma obedeciera. Lucía sujetó a Alejandro: tu desafío traerá ruina si no mides tu fuerza. El coro cantó con voz quebrada: lo que era juego para los dioses, ahora es obsesión ardiente. En la sala del trono, Marcos alzó la copa de oro mientras el eco de la tormenta retumbaba. El pueblo me teme, y el temor es mi corona. Sus consejeros aplaudieron, pero en sus ojos brillaba la duda. Alejandro irrumpió en la entrada, su espada brillando bajo la tormenta. No serás rey por más tiempo, gritó. Marcos sonrió con desdén: los dioses están conmigo, y contra ellos no eres nada. El aire ardió de tensión mortal. En el templo en ruinas, un oráculo ciego apareció entre el humo. Con voz áspera declaró: la sangre de un inocente abrirá las puertas del destino. Sofía se estremeció, comprendiendo que su vida era la llave. Alejandro gritó: no permitiré ese sacrificio. Lucía lo abrazó, llorando: el precio es más alto que el amor. Darío, oculto en las sombras, apretó los dientes: sabía que pronto tendría que elegir entre traición y redención. El rugido del trueno abrió la batalla en el patio del palacio. Alejandro levantó su espada y gritó: hoy termina tu reinado, Marcos. El rey respondió con furia: nadie desafía a quien fue elegido por los dioses. Las espadas chocaron con un estruendo que hizo temblar los muros. Lucía observaba con el corazón desgarrado, rezando por su amado. El coro clamó: el destino se decide en un instante de acero y sangre. En medio del combate, Darío apareció entre las sombras y clavó su espada en el costado de Alejandro. Perdóname, hermano, murmuró con voz quebrada. Alejandro cayó de rodillas, jadeando. Lucía corrió hacia él, gritando: ¡no! Marcos sonrió con triunfo al ver cumplida la traición. El coro exclamó: el más cercano hiere más profundo. El aire olía a hierro y traición. En un rincón del patio, Sofía fue llevada a la fuerza por los sacerdotes. Su sangre sellará la profecía, gritaban. Ella miró a Alejandro y dijo con calma: si debo caer, que mi muerte dé fuerza a los vivos. Alejandro, entre jadeos, suplicó: no, tu vida no es precio del destino. El coro respondió con voz temblorosa: la inocencia siempre es la moneda más cruel. La tormenta rugía como testigo. El dios descendió envuelto en fuego y viento. Su voz retumbó:
los mortales olvidan su lugar. Helena cayó al suelo gritando: «No, no nos destruyas». Alejandro alzó su espada ensangrentada, desafiando e incluso herido: «No me arrodillaré ante ti». El dios lo miró con furia ardiente y respondió: «Entonces perecerás como ejemplo». El coro lloró. El orgullo humano provoca la ira eterna. El fuego iluminó el caos. Alejandro, con el último aliento, levantó la espada y golpeó contra Marcos, hiriéndolo en el pecho. Marcos cayó con un grito, sorprendido por el poder del moribundo. Alejandro sonrió con dolor y susurró: «La maldición se cumple». Lucía lo sostuvo entre sus brazos: «No me dejes». El coro, en un grito desgarrador, proclamó: «El héroe cumple su destino», y el mundo queda en silencio. La lluvia apagó las llamas, dejando solo ruinas y lágrimas. El amanecer no trajo paz, sino un resplandor gris sobre las ruinas. El coro caminaba entre cuerpos y columnas derrumbadas, sus voces arrastraban la pena como un río lento. Nada sobrevive intacto cuando los dioses dictan el precio. Lucía se arrodilló sosteniendo el cuerpo de Alejandro, acariciando sus cabellos empapados de lluvia y sangre. Con lágrimas ardientes susurró: «Viviste como un hombre que se negó a inclinarse, moriste como un héroe que se enfrentó al destino». Su voz se quebró, pero no dejó de hablarle, como si aún pudiera oírla. Helena permaneció de pie a pocos pasos, su rostro marcado por la incredulidad y la pena. Murmuró: «Los dioses no concedieron victoria, solo un sacrificio más para alimentar su juego». El viento sopló fuerte, llevando consigo el olor a humo y hierro, como si el mismo aire quisiera borrar lo ocurrido, aunque las piedras y las almas sabían que aquella herida sería eterna. Darío avanzó con pasos vacilantes hasta el cadáver de Alejandro. Sus manos manchadas de sangre parecían arderle, temblando sin control. Cayó de rodillas, incapaz de sostener el peso de lo que había hecho. Con voz rota murmuró: «He destruido lo único que me hacía hombre. He matado al hermano que me dio confianza». Sus lágrimas surcaron su rostro como cuchillas. Lucía lo miró con furia ardiente y gritó: «Tu traición abrió la puerta a esta tragedia, y ni tu llanto podrá cerrarla». Darío hundió las manos en la tierra húmeda, intentando arrancar la culpa de sus dedos, pero el barro solo mezcló la sangre en un rojo más oscuro. El coro lo rodeó como jueces silenciosos y pronunció en eco: «El traidor nunca conoce descanso, porque su propia conciencia será la espada que lo atraviese eternamente». Darío sollozó, sabiendo que ya no quedaba perdón posible. En la sala del trono derrumbada, Marcos se incorporó con dificultad, apoyado en su copa de oro. Estaba herido, exhausto, pero su mirada aún ardía de orgullo. «He ganado», murmuró, su voz quebrada resonando contra los muros vacíos. Pero nadie respondió. Sus consejeros habían huido, sus guardias yacían muertos. El eco de sus palabras fue más vacío que el silencio. Rió, pero su risa sonó como un lamento, un ruido hueco que se deshacía en soledad. Desde la entrada, Helena lo contemplaba con firmeza. Su silueta recortada por la luz rojiza del amanecer parecía un juicio divino. Dijo: «Un rey sin pueblo es solo un cadáver que aún respira». Marcos bajó la mirada por primera vez, comprendiendo que su poder no había sido más que ilusión, sostenida por miedo. Y ahora, entre ruinas, ni los dioses ni los hombres reclamaban su nombre. El altar del templo derruido se convirtió en escenario del último acto. El cuerpo de Sofía fue colocado allí, envuelto en blanco, como si la inocencia misma descansara sobre la piedra. Su rostro parecía aún sonreír, como si supiera que su sacrificio había sembrado un nuevo amanecer. Lucía se inclinó y acarició su frente con ternura, llorando: «Tu pureza fue arrancada por manos crueles, pero tu memoria será más fuerte que cualquier maldición». El coro comenzó un canto lento, sus voces mezcladas con el murmullo del viento. De su dolor nace la leyenda, de su muerte la semilla de esperanza. Helena inclinó la cabeza, comprendiendo que la tragedia había tejido un destino más grande que cualquier reino. Y mientras el sol se alzaba tímidamente, la ciudad entera lloraba en silencio, unida por el peso de lo perdido y lo que jamás volvería. El viento se detuvo,
y el silencio descendió como un manto eterno. El coro susurró con un hilo apenas audible: los dioses han tomado su precio, y lo que se perdió nunca volverá. Lucía alzó el rostro, sus ojos enrojecidos pero firmes, y gritó al cielo: si la lealtad se convirtió en veneno y la traición nos devoró, que al menos la memoria sea justicia. Helena cerró los ojos y murmuró: la maldición no termina con la muerte, viaja en la sangre, en la palabra, en el recuerdo. Las últimas brasas del templo se extinguieron lentamente, dejando el aire impregnado de humo, cenizas y un silencio tan pesado que hablaba más que cualquier voz. El eco final no fue grito ni canto, sino un vacío que quedó grabado en la tierra y en la memoria de los dioses Kuntashá. Un eco que nunca moriría,